ti napigsaan sana. Dika la makatuttutor, apay siak ti agpasildo kaniam? Kinuna gayam ni engineer ket ibagamin a ano ka. Nabayagen, napudot pay la idi, tatta matutudon, awan latta. Apay ta makaungitka ngay, dino kayatmo agrektaka ken engineer ay? Atanto man nakarigrigat nga sapulen ti kayatmo, ket manmanon sa ti ayanto adiay. Adi ngarud ti naimas ket adi sagpaminsanmo la nga maramramanan. Siak, adda ammok. Naimasatoy ken nananam. Itlog. Ay, Apo. Naturog, ah. Kurang nga ti pang-gin ko, ah. Sayang ay bibi di rabiin. Joe, panam. Joe! Pagmamaysa ti loko. Insubli ma di nalam nga bibain? Imbuloskon a, mandiak mo ammo no sino ti makinkania diay, bahala mo di bibina no apan di dagpuanna. Ika, lakayankan, dika pay agbalbaliw. No kasta nga lumakaykan, dapat ket agaramidka met ti nasiatin a. Di maski di ngay bastot kaniam atin siit-siitan. Wen, madiminto uliten ay. Agidua gamin, sugsog. Wen. Mamatika met kaniada, lakayankan. Ammo met ti nasiaat ken haanay. Kastoy gamin a di baak. Awan met ti masilawmi nga tuka gamin di rabii. Ken nasilawmi di bibi. Ken nalukmeg met. Insako men. Ti maasiankayo koma met di agtartaraken a. Isu ngarud nga agtartarakenda, ta adda makanda. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla, at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahid ito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kaagad ang resulta. Wow! Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Ti maasiankayo koma met di agtartaraken a. Isu ngarud nga agtartarakenda, ta adda makanda. Wen, no maminsan, madimi nga ululiten ay. Wen, Andres gayam, madim kadua? Kaduak tattay, madi ti rikriknana. Siguro, adi pinagsilawmi di rabii. Ti tuka, kagar-arbis kay. Adiay, paspasanaang. Di bale, ano, adu naalayaw. Manmano la ti naalami, adu pay adi karag. Apay, masidsida met la ti karag ya? Diak ammo. Ngem adi dadduma, sidsidaen dansa. Ngem siak, imbulosko, ti nammo ni Andres. Depende lang gamin di agdalus adiay. Sika gamin, dim la gud ammog dalusen, dim pay ammog luto. Di, aragim dagiti dua. Oh, marami danjo. Nangatan, agtambay ta pay la di bypass. Mayat sa tungtunganyo, a. Ne, ayawan ka, Mike. Papanam? Dalago magatang di tindaan. Tumatang. Baka agbirbiro ka manen ti kasaban nga pagpasikkilam. Nalpasen, boy. Ita toy bigat. Proud ka ba, ya, Bentong? Walang pagbabago. Still pasikkil pa rin. Una, talagang ganyan ang buhay. Apay sika baak. Boy, nalnalpasak agitan. Takaraman ti panagdakkel idi ubingak ata. Wen, boy, papunta ka pa lang, nakaturog kamin, kalalpasmi. Sika, Bentong, ata nga edadmo, kabambannuagan pay lang. Aya. Tama ka dyan, Brad. Siguro, tallo pa lang a kaldagmo. Mapanen ya? Sobra ka met, Anjo. Madi met nga tallo, a. Mga kua, uppat ken lima siguro. Ita man latta di papanamon. Sabali man ata tungtungan, eh. Tuyak pay lang. Awan met lang kami papanak. Sika man, Anjo. Kua, ano, apan ka gumatang? Han ka man dumdum kay, di kan sapin nagpuggaw, kat sunroks ka. Kadigdigos ko lang, mate. Nagdigos ka, tang alagayan? Wen a, uray angutennak. Baak, angutem kano. Hey, gapgapu, angot bentong met latta. Ay, wen gayam pay, madidak awawisen nga agsurvey. Ur-urayenkayo pay ket. Ket adda ngamin ti napanak, napanak nagbakasyon, ket nabiitak pay nga sumampet. Idi nagdamagka koma ken ni Andresen. Tsaka haan nga trabaho ti umasideg kaniam. Sika ti umasideg. Tsaka no talaga kayatmo diay trabahom, pursigika nga umasideg. Apay siak, Baak, kinunay nga umasideg kaniayo, apay didak awisen? Napigsaan sana. Eh, dika la makatuttutor, apay siak ti agpasueldo kaniam? Kinuna gayam ni engineer ket ibagamin a anoka. Nabayagen, napudot pay la idi, tatta matutudon, awan latta. Apay ta makaungitka ngay, di no kayatmo agrektaka ken engineer ay. Diak garud ammo balayda, sika ammom, kaduanak man. Diak garud met lang ammo. Tsaka uray maammoanyo ti balayna diay. Madinakayo nga pastriken ni engineer diay gate-na. Madi basta-basta agpapastrik tao diay nga dinaka maammo. Kaano na garud ti sirek ngay? Dika pay la sali, ha. Siak pay lang. Apay, madika nga makaawat? Tapno agkailangan iti tao. Madi tansa nga tao, boy! Gan-anoskayo kadi nga aguray, addanto latta. Kaanonto pay, no maibus ta surbiyenen, sikayo, dakkel ti kinitayon, sikami, awan pay. Apay nga nagungitka? Agsapulka lang ngata ti sabali nga pagubramon. Diak garud kayat, kayatko kakaduatayo. Ah, kasdiay ti kayatmo. Kayatmo sawen no pugsatek ti angiskon, pugsatek met ti angismon. Ay, haan metten a di kasdi nga banag met. Okay. Mabutingka met la gayam, ke. So, agur-urayka lang. Basta, madidak liplipatan no kailangan a tao ni engineer. Wen, madika kadi nga madanagan. Sikanto di panguudi di listaan. Nangngeg mo, boy, sika kano di panguudi. Nakitak gamin di listaan ket pang 87 ak ket. Basi ka pang 15 ka. Makaanoska pay ngarud, Bentong, no kasdi ti pilana. Ngem no nalaingka mangay-ayaw, mabalin a diay, magic hugot. Wow! Ataman, Baak, ania garud kayatmo, boy? Nice. Kua. Agsinnukatkayo di listaan di number ni Anjo. Ay, pumayag, ah. Nagbayagko nga ur-urayen. Tapos, agsinnukatkami lang ti kua toy, pila. Sus! Haan man lang ata ti pagtungtongantayo pay lang. Maistresak, eh. Pakistresan met. Adi lang pulutan ti minalem ti pampanunoten. Isu ngarud, makapangpanganak ti abal-abal. Adda ti ammom pangalan? Haan sa pay pinagaabal-abal tatta, Baak. Dudon, adda ammok. Madik la unay kursunada diay. Tateg, adda? Atanto met nakarigrigat nga sapulen ti kayatmo. Ket manmanon sa ti Anjo diay. Adi ngarud ti naimas ket adi sagpaminsanmo lang nga maramramanan. Siak, adda ammok. Naimasatoy ken nananam. Itlog ti abuhos. Pangalambit ngarud ditoy adi met. Tsaka ammom agala, dinaka pay kinikinnit dagiti kuton no nalama diay. Tanay siguro ni Anjo, umno siguro agala ta. Pakpakawan agala, nagsakit ti kinnit ti abuhos. Naimas met. Idi sika ti agala, madi nga siak. Ania la ketdi dagitoy nga dua nay, agririda pay. Saankay nga agririri, ta gumatangakto ta diay palengke no ania ti magatang idiay. Ataman, Baak. Baak, ay man koma imbaliktad, adi baka. Please. Wen, Baak, tsaka ikaw man, ay da sabaw-sabawna, ay papaitan ba? Gimasen. Madikayo met narawit ti karne, aya? Masaranta gamin ti bagbagi, Baak, no makaramraman ti karkarne ti tiangko. Yeah, boy. Sabagay, maymayat lang a diay, kaysa diay agin-inumka ket awan met ti pulpulutanem. Ania pay garud ti kukuaentayo? Tayo na. Tayon, ta makaautotayo. Kasali atoy? Ay, tugot mo lang. Tayon. Sakto ni, baka i-harvest naman atoy a daman. Lutaw.